nagnino why rehefa nagnino zegny misy olo miasa 10 heures de temps 12 heures de temps 16 heures de temps jusque non stop fa magnino ndraiky zegny misy miasa agnatin'ny 5 minutes zegny mahazo résultat ambony be zegny amin'ny fiainana tsara hoantsika honogno fa ny olo miasa foka kely no tegna payegna ambony amin'ny fiainagnantsika andavanandro ty zegny fa ny olo miasa ela be zegny matetiky kely koa zegny karama zegny donc fa azonao homagna ohatra ataoko zegny za fa avy sécurité agent de sécurité za tamin'ny andro zay zegny ary mba nandiniky za hoe fa nagnino tamin'ny fotoana zay zegny miasa 12 heures de temps au poste tsy mahazo miala amin'ny poste io zegny anao agnatin'ny 12 heures de temps mijanogno eo fo zegny anao jusque tapitra zegny la 12 heures de temps de nandiniky zegny saingnaka tamin'ny fotoana io hoe fa magnino le olo miasa agnatin'ny bureau ao mandalo fo zegny agnatin'ny bureau nefa za miasa eto zegny magnano sécurité 12 heures de temps payegna ambanimbany kokoa zegny donc zegny ataoko fa tsy accident zegny anao zao ty tonga agnatin'ny chaîne ty ato izy ka mbola voalohany zegny anao zao ty alefa miabonné avy eo activer notification anao fotony amagnaraka za mirasa contenu agnazavako le raha fiainagna andavanandro entitsika mivoatra zegny vidéo tiny zegny somary ataoko koa zegny hoantsika zay miasa mipetraka tsara zegny mipetraka anao contrôler le environnement magnodidina anao zegny io zegny na sécurité io na police io na gendarme io ataoko fa vidéo ty zegny spécial ho anareo zegny tsara antsika honogna rehefa mipetraka zegny atsika miasa tsika micontrôler le monde magnodidina antsika io zegny matetika zegny mandeha be zegny le fisainana antsika mandeha le fisainana de matonga zegny saignatsika presque miorienté amina viavy fo zegny andehana saignatsika izy ka tsy mandeha miviavy zegny mandeha amina vola zegny donc zegny ataoko tsy par accident zegny izy ka anao zay vidéo izy ty zegny donc zegny raha zaviantsika eto zegny mahakasiky ny onjan'le saignatsika zegny onjan-tsaigny tsy onjam-piainagna onjan-tsaigny safe misy dimy izy azavaiko a vidéo agnatin'ny YouTube ty ato zegny tsara koa zegny izavanao ino aby onjan-tsaigny io zegny natao hoe waves mind in English. If you know how to speak English, if you understand English language, that is the waves mind. But today I explain it in Malagasy because I'm proud of Malagasy. Safe za gasy zegny aloha zaveko amin'ny teny gasy fo zegny izy fa tsy ataontsika amin'ny teny anglaise ny waves mind zegny onjan-tsaigny amin'ny onjan-tsaigny zegny misy ny alpha araka fivolagnitsika misy ny beta misy ny theta misy ny méga zegny donc zegny misy delta ataoko fa mandray androsotra zegny anao amiraha amin'ny fotoana anao mipetraka karaha ty zegny anao micontrôler le environnement magnodidina anao io anao mipetraka eo igny zegny magnaramaso gauche droite gauche droite gauche droite gauche droite anao agnatin'ny fotoana igny zegny agnatin'ny phase theta ao a manoatra anao theta T-H-E-T-A theta teny anglais io theta de amin'ny fotoana igny zegny afaka mi-download afaka mampidriky l'information zegny anao magnoloagna le raha raiky tianao na koa hoe le raha raiky nataonao tanjogno na koa hoe nofinofinao igny zegny amin'ny fotoana fetagny zegny igny zegny fagnararotagna mampidriky le information agnatin'ny subconscious mind agnatin'le partie le tsitsilonagna tsy tontotry matetiky zegny atsika tontotry atsika raha ohatra ka tonga amin'ny 10 taona 90 taona fa iny zegny le problème zegny faible zegny angovinao izy koa efa 10 taona zegny anao aveo tontotry fa tsara zegny anao tontotry alohany 70 taona mbala managna angovo ndraiky zegny anao mitozotozo miratorato magnano le action zegny mitandregny anao donc mila tontotry zegny anao alohany fotoana igny donc zegny karakory araka matototra anao rehefa mipetraka amin'izay zegny le tanjognanao ity hoe tanjognanaka de anao mipetraka igny zegny mangala écouteur anao de download mampidriky le information zegny agnatin'ny subconscious mind le partie tsy tontotry zegny de
ny fipodianany raha raiky tandrignesanao répétition igny zegny de mitondra ho avy ny fiaignanao safe izy ka anao amizio ty zegny mbala mitandregny hira zegny anao mitandregny hira anao izy ka tonga am poste anao mitandregny hira aleva honogno fa hira tandrignesanao zegny automatique tafidinianao zegny ary fort probable zegny hira tandrignesanao igny zegny no tafitsaboenao zegny raha volagniny hira ke karaha zegny koa zegny izy raha ohatra ka anao zegny nametraka tanjogno olo samby mitanjognazy fa tsara zegny andinianao hoe ino zegny tanjognonao ino tanjognonao amin'ny janvier ino tanjognonao février ino tanjognonao amin'ny mars ino tanjognonao amin'ny avril ino tanjognonao amin'ny mois de juin ino tanjognonao amin'ny décembre 2023 ino tanjognonao amin'ny 2025 ino tanjognonao amin'ny 2030 raha zay zegny araky nampagnano bob proctor izy tokony fa ato zegny raha zegny tanjogno amin'ny 2035 tanjogno amin'ny 2040 safe io zegny ka eno hoe paradigme zegny ao stockage d'information agnatin'ny raha antsika ty zegny donc zegny aleva raha volagno ataova recherche amin'ny barambonao hoe paradigme in english paradigme donc zegny mila fafanao zegny le stockage d'information tsy mitondra fahombiazagna amin'ny fiaignanao zegny de mampidriky le stockage information vaovao zegny ao safe ny mahatonga dinikitsika zegny a partir ny raha regnitsika hitantsika agnatin'ny tontolo iainana andavanandro io de lasa tafidiniantsika zegny de no mipetraka amin'izay zegny mampidriky le new paradigme le nouveau information zegny mba histocké agnatin'ny saigninao agny de mahatonga anao lasa tafandiniky za ty zegny fa tsy nino fa amizao ty za fa tegna mino hoe kila raha raiky dininao zegny mitondra fiaignanao kila raha raiky dininao igny no avy ny fiaignanao zay zay natao hoe power of thought you get what you think about donc zegny ino zegny raha dininao amizao ty de ataoko fa fotoana zegny zao ty entinao magnitsy ny dinikinao zegny tsy magnitsy olo magnitsy dinikinao ino dininao amin'ny raha raiky io dinikinao zegny ahitsinao amin'ny fotoana io de hoazonao zegny ny raha raiky tianao azo de ahita afaliagna zegny anao fiaignanao ataoko fa azonao tsara zegny ino raha tiako ny volagniny tamin'ny vidéo niany izy ka mala voalohany anao volagno to igny aza dia miabonné fotony za zegny mbola mizara fô amin'ny contenu fa matetiky zegny atsika amin'ny magna sécurité na hoe mipetraka contrôler monde marikitra atsika igny zegny tsy mahazo magnano écouteur azo koa morazy tsy mahazo magnano écouteur atsika fa mba au moins zegny le radio tandresantsika na amin'ny téléphone na amin'ny radio io igny zegny mba ho programme andraha raiky tianao de anosiky fiaignanao irosy malakilaky amin'ny tanjogny tianao ka le atokisiko anao irasa amin'ny namanao agny amin'ny vidéo ty ary atokisako koa zegny anao izaha amin'ny ligne ao idéjeuner script hitanao ambany zegny io zegny programme afaka hitandrignesanao mahakasiky ny vola ka le ataoko fa tsika jiaby zao ty zegny mila vola avy eo amizay zegny matetiky ny problème vola zegny mahatonga olo araiky zegny tsy balagengina amin'ny fiaignana ka le donc fa fotoana zegny zao ty amiazanao ny tegnanao tsy critiquer ny hafa fa izaho le hitaratra amin'ny taratra hoe azofy mazaty de manomboka eo zegny manonga fiaignana zegny ke amin'ny magnaraka tsy magnano misy peace and love